Treger, fin an naontekvet kantved. Eus porzhioù ar vro ez a kuit batimañchoù a bep seurt, bras ha bihan, da besketa war morioù an Island. Lod a zistroe, lod all ne ran ket. Ar vuhez start ha poanius-se zo bet kontet dre skrid gant Pierre Loti ha dre ar sonerezh gant Guy Roparz. Ur sonaozour ganet e Gwengamp e-touez ar re wellañ zo bet e Breizh. Ha bet o ren skolioù sonerezh meur Nancy ha Strasbourg. Roparz a felle dezhañ kontañ buhez ar vartoloded az ae ken pell deus o bro da glask o bara. Hag evit gouzout hiroc'h e oa aet war vor gant ar vartoloded a-raok kompoziñ an oberenn Pêcheur d'Islande. Trouz ar mor 'vez klevet en oberenn-mañ. An avel, an amzer, brav pe fall, ha hir alies. War a lavarer eo bet maget Roparz gant ar mor, ar fez ha Breizh. Ha dañsoù ar vro 'vez klevet gantañ memes, war morioù yen an Island. Perzh deus graet an oberenn-mañ ha ken plijet eo bet an dud ken en deus adskrivet ar sonerezh leurenn-mañ, muzik de scène ma fell deoc'h, en un heuliad evit laz-seniñ hag un heuliad ouzhpenn evit violoñs-izel ha piano. Brud vat 'neus tapet Roparz gant Pêcheur d'Islande, kerkent hag ar bloavezh 98 pa oa bet sonet evit ar wech kentañ. Kaoz e oa bet deus an Island en holl gazetennoù. Er bloavezh-se e oa bet beuzet kant martolod deus Breizh 'bar morioù-se.